Abananchi korwase bunge ya North Mugrango nigo besokirie na komochia igatia barai ime ye bunge yuko seme county Nyamira ababero akobwatuka chingwana chitarikogo kiguchese abasaye anemono bali bakurigia ebirogo abasaye abo nigo barorekana komwegerera oyoro kiriganga yokurigia kirogo kyo governor me county ya Nyamira musike Dr. Walter Chano asaba nagite babere batatu bakora mu Walter Chano ngundi bachire bairwe chi sanitary towels chioka nataka kunyaragira ukyo governor. We want to make a warning tuwone abangina abakapisa kuchakira chisho mumanyi tuwone umuntu pamera chiki tuwone umuntu ngoro kunga kinyorini patike akosoli pika pisa yoko chacharia bago tena Walter Chano osuguna ndirio bogoti abangina aba ngaibaroche ekenyoroge gotena penye wazee apagalipiki neno mba kuone tena penye wakungu mbatebeti bakungu ebatebete buna penye wazee apalipiki neno bono ekintu twari gukwana neke na konya bakungu aba bagotume kuna cherusha bachakire gotena na Walter Chano atakunyara Walter Chano atakunyara umukungu ye cherusha nero bangainire ne sanitary towel ne chitangi gochichisukuru elinda bangaine na bachaka gochocheri umwana ominto nere to kwa chikoro 2027 no to nene to support bakomwerio egento kende ekero gike kyo gumende pungi bwate chinguru sana lakini cherusha yotara konya bantu pi ase Walter Chano abwado ntura mubeke segasi lakini okonyira bana boda saba ligeri chireses na mwanchomo ligerali omo senator mo chale kurwase county